Manipuri Wari channel asibu subscribe tawbiyu subscribe namaba matungda bell icon da mu nambiyu anau video sing lakpada khangnaba aduga video sing asibusu like tawbiyu amadi share tawba kaubigenu Manipuri Wari YouTube channel gi makai dagi mayamda kaiguma wafam amatang thamjari madudi wari sida yauriba character amadi wari sida sagatpada changliba khudimak asi kanagumba hingiba natraga laikhidraba amataga mari leinajade pumnamak aibagi wakhalgi kalpanadagi thoglakpa ngatani maduna masidaida kanamtaga mari leinajade haiduna mayamda khanganjari hawjik lawbirasi episode number 4 liklai chanuga thaba ingkhang loisinminari liklaina inama ai loisilage ngayak potharuru chanu yani loisinminarase hainari haineringai charak aduda joy change joyna chanuda se chanuna kaino joy phone ado hairaga chanugi phone ado pirami sim anoba amasu hapai adubu moigi lamdo moi imungdasu newa amata phangde chanuna kaino sim changdra lana amuk yenge kaisuk tawde liklaina inama aikai swaise newa khara wabani o hoi fare fare adudi asumna asum hokre numidang wairam yoksilai thabak loisin minare liklai chak thongbagi chakhumda changkhre mama hoisu pot leiba chatkibado halai mawamana chanu lao se phisi yengu lao chanu hoi indomcha mawamana chanu ngasigidi yana yana ba laisile ado hayeng kona muk leirage ko chanuna yarni de indomcha famankhre ado mamana bema loisinaba tawrasi chak charaga chanuna hoi ima ai liklaina tawrise kita yaurukige angang nupi macha amana inama yauranu ke roba joygi macha nupi ani sui manau nupa amaga makhoi marini manau nupa dudi yumda leramde laikai gi mauni thanil is manamase nungsi khraboida ko ngasai degi mana yum hek yorakpadagi manamagi manaktagi hendre me angangse mayam wa launa noi chak loisin minare liklaina inama se iron base inamana loisin biro ai chak thirage sanu hoi hoi asumna loisilaga chak chana batawri thoibina se loisila sije thenglani mayam ngainaram lani haiduna loisille sanu loisin baloire thoibina bema lao lining thau sanami kurum lao haiduna kurume loire chatlamdai duda joy changlai thanilna chanu joy de khurumamo tawhaide ai mapanda ngairam lage ko chanuna hoindom cha joy tapna changi chanuda ai busawo phatribo hawjik phawa chanu kaisu khumde joy kainu tumina laisina horen isane ade kana haidoira chanuna adudi kona khango aina amuk kari torpa haido ai chatlage haiduna haipet khurumi joyna yare yare se lupa lising ani khakni sina kari kari no layu yamde yamdre chanu yare pirakanu joyna ngasidi lawdaba phatte lawsilu kuina sawu phatte sawganu se haiduna chanu bu chingchilli chanuna phat tawne inthoi yare nange adugumba tatpa to aina pangthagadaba natte joy do kadar hore kapsinnare chanu amuk chunungaite adubu kai hairuni kapkanu da joy nang ngaranggi numita aigi wa khajikta oirabasu tabiram labadi ngasi aina nangbu asuk warauri base warauram loidabani adu phare ai chalukige lehauroko joyna chanugi khudang do tap phai aduga makhutta nungsina chupi joyna phare phajana chaluko sanu kaisu khumlamdre thogla e mapanda mi loina ngaiduna leirami thoibina nang pabungda khurmamo chanuna baba nasa chatlukige tomana phajana chatluko bema tomana se hayeng namanabi singa kainom chaminau tomana lawsilu tawhaide ngasi di haiduna lawsile hawjikti chatnaba thorakle gari thobusu hore asum lai mayamdi lang duna lai chanudi tarang amadani wakhalama sum khalli ngai hakki matungda chanu hoigi yum yaure thoibina bema imung changdringaida sida baba hoi khurum chanu mapa hoi de khurum laga
इमुंग चंख्रे ममानबी मयामसु लैरमी इचन मनी लैमा अतै ममानबी मयामसु लैरी मनी लैमना नंगदी नुंगाइरमलिने हा अखोइदी सोमदा ngangbada इकाइबना सिदोरे चनुना ngaiak lairaga nupa mayumdagi misu chatnaba thoknakhre thoibi bema ima khoi amuk chatlage gyan tan layu ko thoibina se kainoma chaw haiduna lupa chawnga pi liklaina inama chatlage thuna lau ko hairam laga mathang mathang thokre mani lemana kamai torino chanu wahangduda sauning bana di loire ichanna chanuda khatkra poni aikhoi su ngangba yaure mana chenkhraga mani lemana joido la e hairadi phone torpa yadrona ngaihakta su lakpa yai aikoina hairadi adum chatkhradau dubo chanuna kanana silino sibo ainaro balance yaudi khali natro ichanna phone op thamdana chanuna noida thokpa oiradi khangani hairaga kape mani lemana nungairaba natro hojikti thungnarabanina chanuna hoi noina nungairina khalido chumme ayam nungaire ado ichan dalem do aibu kari khalamgani madi pause kaisu khanglamoi ko ngarang do aina chak toklaga thabak loiraga hairakena haikhibani ichanna aingonda phone tawrame ngarang aina nang chenkhre haikhibani masu yamna kapame chanu amuka henna mabukni nungsiba henkhre tanja aduda ichangi phone lai ichanna lembani ne chanuna ha ichanna phone adu paikhale hello lembana ichan chanu lakrabo ichan hoi lakre lembana magi achatpana baram ta piyuba ichan hoi ado ngaiak lairaka pirake ko lemba lembana hoi adudi thamlage ko ichan hoi thamma thammo hairaga phone adu thamkhre ichan chanuda nangi phone chatrido kaigino chanuna simgaloi thudek pikre ichan o adudi mana wari amta sage haisina kamai tawuno chanuna aibu kari haina khumdoribano mangonda asi hairaga thingba lakpa ngamdana makhol thukna kaplai ichanna kapanuse yare to oba haina themi sanugi mamana bema cha khara sanaba tarusi lao ichan noisu khara khara samina ru lao mayam cha ising chanaba changnare sanu mabung ani du ubada pakhatpanasu masadu loire mabung ani su kaisu haide chak to tumina chai mayam chak tongnare ichan mani lema hoisu thengi chatlage haidana hayeng amuk lage haraga chatkhre thabak ingkhang loiba matung mani hoisu mayumda hankhre chanuna mabukta bo ngasidi sida tumlase hankranu mabukna hoi hoi chanugi mama tombina machanupida karino nangna tawrisibu ha bema imabu kari oirasige nakhoi hojik angangsu oiri imungi phibamsu karisu yengde karino haiba nangna tawrise chanugi mabung ahana khara sauramna ichandi maram inthokna mo ikhreda nangna tawrise kaino hojik yum panbagi matam lo ha nangko nang phuning de haisini ai hairaga kappe mabukna yare yare chalo pothana ruro phuba yade phatte haiduna mabungbu thokhinaba khairami tombina nupaduna kamai kamai tawba kayam koiraba khangnaba ha kamai kamai tawge imung dubo chanuna ima ai isana yade aduga ai maga nungsinabsu nate icham chamna wari khara khara sanabani ai isana yadiye haraga kappe tombina hoi fare haukhre ichage laibukta tamlamanani cheluraga kuina phadokpasu pamde laiba laitaba handak chaisida hongnaba tawrasi chanu karibu haironi mana chamluba mana panglubagi mana wajabani karisu khumde ngaiak lairaga joy phone tawrei chanu su paide adum kappaga lairi mabukna kanano phone tawrei do payudana chanuna tapna phone adu paikhali hello joyna kaino phone paidrinduna yaure kholega karimta hairektini nangsidi hai chanuna kona sanarase thammo hairaga thamkhre joysu wari saba yadra male haina amuk tawraktre joyna phana nungsiba saduna wa kaya hairabusu chanuna di ma nungsiba sungam ngamde joysu asengbadi mabu chengi haina khanduna chenma nate mangonda wa kaya tamlakpaduna mana asi fawba ngami haibado utlibani ngaiak lairaga lemba ichandagi number do lauraga chanuda call tawre chanu lembagi number di khangbani phone do paikhali lembana hello chanuna taye lembana yam warongna
Nangna ibu asuk chauna minambase ai yam pende nungaite nangna ibu oidaba kaya haiduna themdrabasu aseng basengdo hairam labadi ai nafamda yalam loidabani chanuna da ai nafamda minam kide lembana ngange yare nangi pukjel ngasidi loina khange nangna chak charuki ge hairamaga nupa atopa unarga chatkiba nangna kadai foba aibu namthak tawi haibase aisu khangi lembana makhatana phare nangna pamna chatkiba lambida ai ye loye chanu adubu ai nangbudi thamoi sengna nungsikibani ko nungai hafana palo nangna nungsijaba mahaka punsigi harau nungaina leibo oyuko chanuna kapna kapna ai luhongoye ai isana yana chatkiba nate ai kanada su yelaroi da nangsu nungaina layuko aisu nangbu thamoi sengna nungsiye aigi punsigi ihan hana nungsijagiba misakne nahakti adubu aigi laibukta nanga punsigi hingminau hainadi tambiramdra male isor mahakna hairaga chanu kappi lembasu kappi lembana fare ai hayang phone tawrage ngasidi pothanaba tawro thenge phajana layo ai nangi damak punsigi lepkaniye aina nangbu nungsibase oidaba minamba nate nangna naraibak thirabasu nangna luhonglurabasu nangna thamoi sengna leplaba ai nangbu lawgani aina nangi damak punsigi lepkani haiduna hairamlaga phone ado thamlage hairamaga phone ado thamkhre lembagi wai sing aduna chanugi mapungni wakhal phathabiribra natraga hena wahalibra kari changyengno haina khalli nungsidaba magi manakta su ai chatlaroi punsigi oina su ayum palaroi laikha taraba aigi punsise asumna asum loikrasanu chanugi mataududa mama tombi maboksu kaisu haidre chanuna ima ayam ware haiduna mamada konduna makhol thokna hik hik launa kapche mamasu masagi mataududa kappe mabokna se to ose isu sidi haujik magnatrasu matam khara joy haido yengkisi khangnabasu kuidri haibanina taha taha honglarosi mabokna chanuda onsinduna isu tombi nupadubu kamai kamai tawbuno imung manungna kamdawba miyoibana tanaribase magi imungi laira inakhunba madu nate hayeng tung koina nungsi chanana laihobadudi chanuna mabokta aisu fajana khangde munnasu hanglude makhoi babado nupi ani loli haigum tawbuni aisu kupna hangludre warisu fajana sadabanina khangdiye kamai tawbano mabokna ihe onthokpani do phare thenge tumlasi se khalluranu isugi laibakta tamlambanani haiduna masugi mapungning themchinbi chanugi wari singdu taraga kanasu ngangba ngamdre chanugi mataudu ubada mayamsu tumba changnakre chanu tumthabasu yade asum kapna kapna amuksu khalli manga oiram labadi kayada nungai gadaba aina asuk pangliba sibu karigino he nupi oibi tolidako nangi mapokse haiduna kapna kapna asum tumthakre nongale chanu sokule tawba yaba thabak kari karino khara tawre joy ayukta phone tawre hello chanu hagulabo chanuna hagulle joy hoi phare phare adudi chanu hoi phare kona sanare shairaga thamkhare chak ising